Dyma 10 peth bythgofiadwy am gael eich magu yn y 90au. Drian a phob plentyn y 90au oedd ddim yn cael ei drystio i ofalu am anifail anwes. Mi ddaeth ateb syml, Tamagotchi, dyfais bach sy'n sgrechian arnych chi pob 5 munud i gadw creadur digidol yn fyw. A mae rhaid cyfaddau, nes di lladd y peth. Erbyn heddiw, dyn ni'n colli tymer os mae unrhyw ffilm yn fwy na 3 clic i ffwrdd. Allech chi dychmygu byd lle mae angen gadael y tŷ mwyn ffindio ffilm? No. Unglorious, VHS. Anodd coelio'r campwaith o erchylltra oedd yn bodoli yn hi Noel Edmonds yn y 90au. O'i groen binc llachar i'r smotiau melyn afiach, llygaid wyllt a'i lais. Llais y diafol yn sgrechian. Blobi. Mae hierarchy glir yn y byd yma. Pobl heb dim a pobl sydd â gel pens. Ac o fewn gel pens mae yna wahanol species sydd â hierarchy ei hun. Gel pens syml ar y gwaelod ac yna glitter gel pens. Ac ar y top, smelly gel pens. Cofiwch, smelly ydyn nhw, nid flavoured. Dyw'r snosberries ddim yn blasu o snosberries. Sa'n siŵr os mae'n bosib esbonio pam oedd yr aliens yma'n boblogaidd. Ond nhw fel fetus rwber mewn gunge. Dyn nhw ddim yn gwneud unrhyw beth. Neu ydyn nhw? Mae gan pawb cefnder neu cefnither sy'n mynnu boi alien bach rwber nhw wedi cael babi. Mae rai pethau o'r 90au wedi dyddio'n wael oherwydd mae rhywbeth well wedi ddatblygu. Ond dwi ffili deall pam mae cadeiriau inflatable wedi syrthio allan o ffasiwn. Maen nhw'n berffaith. Rhad, lliwgar. Maen nhw'n galluogi chi aildrefnu ystafell mewn chwinciad. On a whim. Mae angen i ni adfer y cadair inflatable. Mae smartphones jyst yn rhan o fywyd nawr, ond does dim cymharu gyda'r cyffro o anfon can dros Bluetooth neu infrared a'r ffôn clamshell. Ac wrth gwrs, Snake. Fashion statement oedd jyst yn gofyn am drwbl. Bysach chi wedi bod well off jyst yn peintio targed ar eich cefn. Dim ffordd gyflymach i difetha disgo eich hun na gwisgo poppers. Oh, boys, man, stop o poppers fi. Yn y 90au, oedd reslo ar ei orau. Gwelwn ni genhedlaeth eiraidd llawn rhegi, straeon anifyr a digonedd o waed. Cyfnod arbennig a trodd pob sleepover bechgyn i mewn i Royal Rumble a phob iard ysgol amser cinio i mewn i WrestleMania. O, halcyon days. A dyna'r llinell waelod gan dwedodd Stone Cold mo honno. So ni ddwedodd unrhyw un wrtho byddai bywyd yn troi allan fel hyn. Ma'ch bywyd yn joc, ti'n broc a ma'ch love life, mae'n DOA, mae fel bod chi pob amser yn sound mewn second gear, a dwi ddim wedi bod eich dydd, eich wythnos, eich mis, hyd yn oed eich blwyddyn. Stop. Faint mor hir nath ei gymryd i ti ladd eich Tamagotchi? Ydy Mr Blobby dal yn byw yn eich hunllefau? O pam nes i ddim sôn am Pokemon, tebe? Cos dyw Pokemon ddim o'r 90au. Mae Pokemon am byth.